Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lapolis e lotorite prizon i kontinyen lanket dan sirkonstans lanmor Kevin Bristol ki ti arive yer granmaten kot prizon Montagne Posée. Rezilta letopsi i ekspekte pibliye demen. Bann parti politik i santi ki SBC pe desarz son rol konman en stasyon radyo ek televizyon nasyonal, me i toultan annan lespas pour fer pli byen. Aletranze, anviron 3000 eksper malarya i Senegal pour en konferans 5 zour ki pou konsantre lo progre pour elimin sa maladi. E Prezidan Franse Emmanuel Macron i dir ki se li ki ti konvenk Prezidan Trump pour pa tir solda Lasiri pour lemoman. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Lapolis e lotorite prizon i dir zot ankor pe fer lanket dan sirkonstans lanmor Kevin Bristol ki ti arive yer anviron 4 er bomaten kot prizon Montagne Posée. Letopsi in fer lo son lekor e lapolis i dir ki i pou pibliy rezilta demen e osi kominik serten progre ki'n ganny fer dan lanket. Kevin Bristol, 40 an, e en zabitan Takamaka, ti ganny anmennen prizon Montagne Posée Zedi pase lo en warant tribinal lafanmir e kot i ti ganny trouve mor yer granmaten. E lanmor Msye Bristol pou size kestyon ki dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, pou demann minis responsab zafer entern, Macxous Simondon, dan Lasanble demen. Parmi bann kestyon, Msye Ramkalawan pou demande pour ki rezon e konbyen letan Msye Bristol ti'n kondannen, konbyen letan in fer dan prizon avan son lanmor, ki bann sirkonstans ki'n okazyonn son lanmor e ki protokol ki annan an plas ler en lanmor i arive dan prizon osize lanket e pou enform lafanmir e si sa protokol ti ganny swiv dan sa ka yer. Touzour osize sekirite dan prizon, manm elekte distrik Port Glaud, Egbert Aglae, pou osi demann Minis Mondon ki bann mezir ki lotorite prizon pe pran pou asire ki prizonnyen pa sibir blesir grav dan prizon, parey in annan serten ka resaman, e osi ki mekanizm efektiv ki pe met an plas pou anpese ki okenn zouti ou lobze danzere i antre dan prizon. E touzour dan Lasanble Nasyonal, lo azanda i osi annan kat mosyon. Dirizan bann zafer gouvernman, Msye Charles De Commarmond, pou demann Lasanble pou aprouv nominasyon trwa nouvo minis, sa i Madanm Luciana Lagrenade, Msye Patrick Payet ek Msye Billy Rangasamy. MNA proporsyonnel Parti Lepep, Chantal Ghislain, pe demande ki gouvernman i met an plas bann polisi ek aksyon pou ankouraz popilasyon pou adopte en meyer fason viv, sa an vi logmantasyon de bann maladi e lanmor ki lye avek nou stil lavi. Lo son kote, MNA Takamaka, Paul Ernesta, i pou demann gouvernman pou fer en letid aprofondi lo bann det ki bann lakour i annan e bann mezir ki pou kapab met an plas pou adres difikilte ki bann fanmir ki pli vilnerab pe fer fas avek akoz zot andete. Lot mosyon i par MNA proporsyonnel LDS, Flory Larue, ki pe demann gouvernman pou repran tou later ki Madanm Sarah Rene oubyen son lakonpannyen in gannyen e ki pa ankor ganny devlope, e pou osi fer lanket pou vwar akoz ki'n ganny plizyer bout later Leta. Lapolis in dir ki rezilta letopsi ki'n fer lo lekor Jude Evenor, ki ti mor Vandredi bomaten dan en aksidan Anse Royale, i montre ki sete dimal grav dan son latet ki'n okazyonn son lanmor. Jude, ki ti annan 25 an, ti mor apre ki loto ki ti ladan ti tap avek en bis SPTC. Sesel in konmans serten travay lo nivo lokal avan i al negosye en lakor pou tir taks lo komers ant bann pei Lafrik. Bann diskisyon preliminer in fer lo nivo lokal pou ganny pwennvi bann diferan lazans konsernen. Sesel i parmi 44 pei manm Linyon Afriken ki ti siny sa lagreman le 21 Mars sa lannen. En komite rezyonal, en komite nasyonal, pardon, ki'n kree pou diriz sa bann diskisyon ti rankontre pou premye fwa resaman. Dan sa rankont, ti annan reprezantan bann diferan lazans e lorganizasyon konsernen, parey Labank Santral, Departman Zafer Etranzer, Minister pour Lapes e Lagrikiltir, Lasante, Lasanm Komers e Lendistri Sesel, Lasanble Nasyonal, Divizyon Komers e lezot, 18 an tou. Vis Prezidan Vincent Meriton, ki pa'n kapab reste pour sa meeting an antye, in dir ki sa lakor ant bann pei Lafrik i enn ki pou benefisye Sesel en kantite, sirtou sekter prive. We are a small market, but we have a potential to reach a big market. We have a number of companies that can really, today, as we speak, can start availing of opportunities. And I think we must also open up opportunities for smaller Seychellois enterprises to be able to take part of this bigger process. I wish to thank the private sector, particularly through the presence of STCI. They are the ones who must avail of the opportunity and ensure that the private sector really becomes the engine of economic development. And we in government are committed to working with you to ensure that we create the right framework and environment that you make the very best of this opportunity. Kot sa rankont, sef negosyater pour bann lagreman ki annan pour fer avek komers, Msye Charles Morin, ti pe eksplike ki mannyer travay pou deroule. Substantial liberalization. We have not established yet at what level of liberalization substantial should reach. Msye Morin in dir ki sa komite nasyonal in ganny formen pour asiste gouvernman pour fer sir ki Sesel i pare avek en pozisyon nasyonal letan bann negosyasyon formel i konmanse avek Linyon Afriken. Nou pou annan sa bann komite teknik ki pou zwenn, se zot ki pou deside antre zot ki zot krwar i pli bon keksoz ki Sesel i devret tire dan lagreman, epi pozisyon ki nou sipoze pran. And zot travay letan zot in fini fer, zot pou submit avek sa komite. E li sa komite i a pas lo la, zot a gete si i viab, i byen pour gouvernman pran sa en pozisyon ki sa technical committee in dir ki zot krwar this is the best for Seychelles. And i a submit zot travay avek Divizyon Trade. E Divizyon Trade i a met tou sa la ansanm, i a submit avek Kabinet pour pran en pozisyon nasyonal. Letan tou travay i fini lo nivo lokal, se Msye Charles Morin ki pou diriz negosyasyon avek Linyon Afriken pour anmenn devan konsern e pozisyon Sesel. Bann parti politik in rankontre responsab SBC apremidi pour diskit lo lafason ki SBC pe travay e osi pour ganny reaksyon bann parti politik lo fason ki zot vwar ki mannyer travay pe deroule e osi pour fer serten propozisyon. Sis parti politik ti ganny envite e ladan kat ti rann lapel SBC. Parti Lepep ek Mouvman Patriyotik Sesel pa ti prezan. Avek sanzman dan klima politik pei, de zan pase ti annan propozisyon pour annan lamannman dan lalwa SBC. E lamannman ki ti vin an fors an Avril lannen pase, i fer provizyon pour annan prosedir kler dan lapwentman sef egzekitif SBC, e pour premye fwa SBC i annan en depite sef egzekitif. Sanzman ti osi enkli lafason ki manm board i ganny konstitye e ki mannyer bann manm i ganny selekte pour vin lo board. Sa semenn i fer en an depi ki lalwa in vin an viger e SBC in organiz sa rankont pour koensid avek sa zour. Parti pour Lazistis Sosyal ek Demokratik ti ganny reprezante par Manmzel Vesna Rakic, Parti Nasyonal Sesel, SNP, par Anthony Derjacques, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, par Roger Mancienne ek Clifford Mondon, e Patrick Pillay, Daniel Payet ek Daniel César ti reprezant Lalyans Seselwa. Parti Lepep ek Mouvman Patriyotik Seselwa pa ti prezan. Chairman Board SBC, Msye Gérard Lafortune, i dir ki se dan en lespri enparsyal ki SBC in envit tou parti politik, eksplik direksyon ki SBC pe ale e ganny zot reaksyon. Dan SBC Act, i dir nou pa devret annan lenfliyans okenn group, i pa dir zis politik. Savedir en group ki pe promouvwar en serten size, i pa devret enfliyans nou dan son fason. Nou, nou devret toultan reste enparsyal e politik i tonm ladan, li osi nou devret reste enparsyal lo nivo politik. Pou annan sa bann group presyon, si oule. E nou konman SBC, nou bezwen toultan annan sa entegrite ki konmans depi lo nivo son board ek tou son bann staff, son bann zournalis, etsetera. Nou bezwen fer sir ki nou pratik sa lentegrite dan tou keksoz ki nou fer. E piblik pou la pou ziz nou. Lekspektasyon piblik i o lo SBC. E SBC pe fer fas avek plizyer defi, parey konpetisyon lo nivo lokal e osi fas a teknolozi, sirtou medya sosyal, ki'n sanz lafason ki dimoun i vwar e konsonm nouvel. Msye Lafortune in fer resorti ki plan ki SBC i annan, sa i pran an kont tou sa pour fer fas avek sa bann sanzman. defayans, si oule, lo kantite staff, lo pool dimoun ki available Sesel, lo kantite dimoun ki available Sesel, ki pare pour vin pran en karyer dan zournalis, dan broadcasting. Nou napa ase dimoun, nou annan vacancy. So, si dimoun ki deor, ki santi zot kapab fer sa louvraz, vin devan, SBC pou konsidere. Lo finansman, se pa sa ladministrasyon ki ti plan sa bidze, so nou'n ganny en bidze ki ti ganny planifye par ladministrasyon oparavan, ki nou bezwen fer travay avek. So nou pe esey nou mye pour priyoritiz tou sa la. Me sertennman, sa se bann defi toulezour ki nou annan. Me pa akoz sa ki anpes nou annan sa volonte e sa lanvi travay pour anmenn SBC pli devan. Apre plis ki 1 erdtan edmi koze, sa kat parti politik i dir ki zot in vwar devlopman pozitiv dan fason ki SBC pe fer son travay konmela. SNP i rekonnet ki SBC pe zwe son rol ki i devret. Depi 93, SNP in toultan annan en dyalog avek gouvernman, avek SBC, pour li ranpli son manda, savedir pour vin endepandan e pour permet ki annan bann pwennvi divers. Pour sa dernyen 12 mwan, mon santi ki SBC prezan pe konmans ranpli son rol, i pe vin bokou pli endepandan e i pe permet en kantite plis pwennvi divers. Mon ekspekte ki SBC pou vin bokou pli profesyonnel. Sertennman, i bezwen bokou plis resours. E anmenmtan, Sesel osi pe vin pli modern, i annan bokou plis diverzans dan bann pwennvi, pa zis politik, lo tou size. Alor, mon ekspektasyon se SBC i grandi bokou pli vit pour li ranpli son rol konstitisyonnel ek legal. LDS i santi ki SBC i kapab kontinyen amelyore, menm si i annan serten defi. Nou'n apresye sa garanti ki management SBC in donn nou, ki zot pa anba kontrol personn, zot pa anba kontrol Legzekitiv, e zot pe fer tou zot fason pour zot fer en travay endepandan, obzektif, me zot in mete serten konsern, serten limitasyon ki zot annan deza lo size resours imen, lo size finans. Nou, sa ki nou pe sizere, se menm dan kad aktyel, i kapab kontinyen amelyore sa ki i fer, dan lesans, par egzanp, mannyer i kouver nouvel, mannyer i donn en right of reply tou dimoun ki enplike dan en serten kontrovers, e mannyer i elarzi lakalite nouvel ki i kouver. Se sa apepre bann sizesyon ki nou, nou met devan. Lalyans Seselwa i apresye ki sa rankont in pozitiv e propoze ki zot zwenn avek SBC ase souvan. Mon lekspektasyon, premyerman, ki i annan ankor davantaz bann rankont, akoz mon'n war sa enn la apremidi tre, tre friktye. Dan lesans ki nou'n kapab met bann pwen e osi konpran bann kontrent ki zot annan, kontrent staffing, resours imen, me omwen nou'n vin about koze kanmarad, e mon krwar bann parti politik ki ti la, malerezman pa tou ki'n vini, me bann parti politik ki'n la, in fer sorti bann pwen tre valab, e mon espere ki nou pa esper ankor 4 mwan, 5 mwan pour nou ganny en lot rankont, ki nou annan en rankont petet every quarter, savedir tou le 4 mwan, nou annan en rankont kot nou war, pa vin kritike, parski mon pa krwar kritik ki negativ pou anmenn nou okenn par, me nou vin kritik pozitivman pour ed zot fer pli byen konman obzervater ki enterese avek Sesel. SBC i annan lentansyon kontinyen bann kozri avek lezot son bann partener. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pe demann bann zabitan lo Praslin pour korpere avek son bann zofisye ki pou pas lo zot propriyete la ki zot pe fer en resansman lo sitiasyon katon nwar dan pei. Lobzektif sa letid se pour determinen si popilasyon sa zwazo in ogmante ouswa non, dapre dernyen letid ki ti ganny fer an 2011. Katon nwar i zwazo nasyonal pei e i en lespes ki ganny trouve zis lo Praslin. I inik e i en zwazo ki ganny proteze. Dapre en dernyen letid ki ti fer an 2011, popilasyon sa zwazo ti ant 500 a 900. Dapre Senior Ranger kot SIF, ki osi responsab lekip ki travay avek katon nwar, Terence Payet, i dir konman en kontinyasyon, SIF in deside fer en swivi atraver en lot resansman ki'n deza konmanse depi mwan pase. Nou pe konsantre en pe lo Praslin antye, akoz i annan bann pwen ki'n ganny generate lo computer. E sa bann pwen i annan bann landrwa ki I tonm en pe partou lo Praslin, an zeneral. Akoz i tou le 300 met distans lo Solani, apre lo kote Aleka i tonm 500 met distans. Sa letid li menm li en kontinyasyon par letid ki RSSS ti fer an 2010-2011. E sa letid li menm li, i lakominote li menm li, Sesel li menm li an zeneral, pour kapab konnen konbyen apepre kate i annan. Pa pour konn son sif egzak, me apepre en estimasyon konbyen kate i annan lo zil li menm. Sascha Ducker, en etidyan Alman ki pe fer resers lo popilasyon Kato Nwar e ki pe travay lo sa resansman avek SIF, i dir ki 25% travay in fini konplete. So we have 248 points on Praslin and 20 points on Curieuse, and we have done 68 points so far in 4 weeks. So what do you think of the black parrot itself as a bird? It's a very, very interesting and intelligent bird. And now that it's categorized as a known species, I think it's worth protecting it because it only occurs here on Praslin in the whole world. Kato Nwar pa viv zis dan Vallée de Mai oubyen dan Fon Ferdinand, parey bokou i krwar. Me i viv en pe partou lo Praslin, menm Zimbabwe, Mon Plaisir, Amitié, i en labita pour zot. Sa ve dir ki bann landrwa pour trouv sa zwazo i souvan lo bann propriyete prive, e la SIF pe lans lapel avek bann Pralinwa pour korpere pour lezot kapab konplet sa letid. Bann challenges ki nou gannyen, i parey si nou pe al lo en propriyete prive, i en pe difisil kekfwa pour nou ganny akse lo sa landrwa li menm. Kekfwa i annan dimoun ki en pe mekontan kekfwa pour nou al lo kot son propriyete prive, swa obor son lakaz, akoz i annan bann pwen ki annan ki tonm en pe obor lakaz, i annan menm lotel, e sa i bann defi ki nou gannyen avek dimoun. Alor, ki lapel ou pe lanse avek bann manm piblik? Lapel ki mon pe lanse avek bann manm piblik, se pour en pe korpore konmsi, korpore avek sa bann dimoun, sa dimoun ki pe fer sa study li menm lo site, i kapab mwan, i kapab sa etidyan li menm ki pe travay lo sa study, pour korpore avek sa staff li menm ki lo field, pour sey ed zot pour kapab fer sa letid vin en sikse. Ki nou tou apre nou benefisye, an zeneral. Sa resansman lo Kato Nwar i sipoze terminen an Zen. Grand Case lo zil Silhouette i reouver son laport avek bann viziter. Louvertir Grand Case ti fer dan prezans plizyer o zofisye dan gouvernman, bann viziter lotel Hilton La Brise e osi zabitan sa zil. Grand Case Silhouette i en mize ki tras listwar lafanmir Doban ki ti etabli zot lo sa zil dan bann lannen 1800. Pour en bon pe lannen, sa lakaz in en latraksyon touristik pour bann viziter. Tar lannen pase, Grand Case ti fermen pour kapab fer renovasyon, ki fer alor son servis lakwizin manze kreol ti fermen pour 3 mwan. Sete Minis pour Kiltir, Mitcy Larue, ki ti koup riban pour ofisyelman ouver sa mize dan prezans Minis pour Tourizm, Maurice Loustau-Lalanne, ek responsab lotel Hilton La Brise, André Bong. Ti lakonpannyen devlopman zil IDC an partenarya avek Hilton La Brise, Minister pour Kiltir ek lafanmir Doban ki ti fer renovasyon lo sa batiman. Responsab lotel Hilton, André Bong, i dir ki'n pran 6 mwan pour konplet tou travay neseser lo sa batiman. Well, today we're inaugurating a second part of the museum, which we call Silhouette Museum. Originally, we had started having a Duban Museum, which was all the history of the different generations of the Duban family. And we have extended this now to the history of Silhouette and partially Seychelles during the French era, which is from the 1700s onwards. So there was a very interesting collection of documents, which is collected by the Ministry of Culture, which we were very happy to host here in a landmark of Silhouette and a very important house for the whole of Seychelles. Thomas Doban i garson defen Henri Doban, ki ti dernyen dimoun pour viv dan sa lakaz. Thomas ti akonpannyen avek son madanm, son fiy ek son garson. Grand Case, si ou le, in lakaz lafanmir for many, many years. Mon papa ne la, mon granpapa. E pour mwan, i something vreman spesyal, i home. E i annan en kantite santiman ki atase, si ou le, avek sa lakaz e sa landrwa. E mon ti a kontan remersi La Brise Silhouette pour sa very good job ki zot in fer pour restore lakaz, si ou le, vreman pre avek ki mannyer i ti ete depi dan son lorizin avan. Of course, i annan en pti pe sanzman, me selman the main structure li menm, lafason ki in ganny fer, i remain the same. Pandan zot diskour, Minis pour Tourizm Maurice Loustau-Lalanne ti dir ki i fyer ler i vwar sa kalite proze. This exciting new space, which incorporates three separate areas with emphasis on French history in Seychelles, will now be a new home to a splendid collection of maps, documents concerning the discovery of Silhouette, and a collection of old photographs to transport us back in time to the day-to-day life on Silhouette Island from the 1900. Minis pour Kiltir, Mitcy Larue, i dekrir mize konman en memwar ki bann zenerasyon i merit apresye. Whenever any museum, big or small, is created and made accessible to the people, it is testimony to a part of our history, culture and heritage that have been preserved for us and the future generation to appreciate and to learn of our past and how we have or can forge the future. Lotel Hilton pe travay lo en proze ki byento Seselwa pou kapab fer en lazournen Silhouette pour apresye sa zil. Bann leta dan Nordes Lenn i parmi bann pli zoli dan sa pei an term diversite son laflor e lafonn, e ki zot kiltir i osi diferan avek larestan Lenn. Se O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, ki'n dir sa kot en egzibisyon ki pe montre diversite sa rezyon dan Lenn, en egzibisyon ki pe fer kot Eden Island. Sa lekspozisyon i lo set leta dan rezyon Nordes Lenn, en rezyon koni konman Seven Sisters. Dapre O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Said, sa rezyon i tre diferan e inik an term son kiltir, klima e lezot laspe konpare avek larestan Lenn. It's one of the most beautiful regions of India, and if you have looked at the exhibition, you'll find that it is very different from mainland India, so, you know, in various ways. So this is what we wanted to let the people know, that India is a very big country, it's a huge, you know, civilization, which is different from one part to the another. So this is one part which has remained largely unexplored, you know, so far. So this is the region which we wanted people to know that this is one of the best regions in India to visit. Dokter Said i dir ki dan sa rezyon i annan apepre 200 tribi kot dimoun i koz omwen 200 kalite langaz e i annan 200 kalite kiltir, me kot zot tou zot viv ansanm dan lape e larmoni. This is something also we can learn, that, you know, you may be different in your language, in your cuisine, in your skin color, in the way you have come from. It's more like Seychelles, for example. You have, you know, people from African origin, you have people from, you know, Europe, Asia and all. But then, you know, there's one cosmopolitan area. So this is what is also a thing. And also to go back to the nature. This is where it is, you know, so it's more close to nature than you would imagine, yeah. Sete Minis responsab pour tourizm, Maurice Loustau-Lalanne, ki ti ofisyelman ouver sa lekspozisyon. Sa lekspozisyon lo sa set leta dan rezyon Nordes Lenn avek tit Paradise Unexplored i premye dan en seri lekspozisyon ki O Komisarya Lenn in organize. Prosen lekspozisyon ki pou organize i pou lo leritaz kretyen dan Lenn. Christianity was one of the earliest religions which had come to India, and very immediately after, you know, the crucifixion of Jesus Christ. So one of the earliest religions in India, first came the Judaism, then Christianity, then Islam, apart from, of course, the main religion, which is Hinduism, which originated in India. So we are now, the next exhibition's theme would be the rich Christian heritage in India. Sa lekspozisyon lo sa set leta dan rezyon Nordes Lenn pou ouver ziska 6 er diswar, Merkredi le 18 Avril. Prezidan Danny Faure in asiste louvertir Forum Lazenes Commonwealth ki'n fer Lonn bomaten. Dan son ladres kot sa seremoni, Prezidan ti koz lo tenm konstri en lavenir prospere pour bann zenn e dir ki mannyer bann zenn i enportan lo azanda devlopman Commonwealth. I ti dir ki lazenes i lavenir e ki konman bann dimoun ki fer polisi e ki pe diriz bann nasyon, bann dirizan i annan sa responsabilite pour asire ki zenn i plase o sant devlopman. Prezidan ti koz lo plizyer linisyativ ki annan pour fer avek devlopman. devlopman ki enkli tou dimoun e osi konservasyon ki bann zenn in vin avek, ki i dir i laprev ki bann zenn Sesel i angaze anver promosyon ek aplikasyon devlopman soutenab, pa zis pour Sesel, me osi pour lemonn. Prezidan Faure i Lonn pour rankont bann sef deta ek sef gouvernman bann pei manm Commonwealth 2018. Sa rankont i konmans avek diferan levennman ki enkli sa forum lazenes. E vwala, se la kot nou bilten nouvel i terminen pour ozordi. Mersi pour latansyon.